Neba, bo superstar da khai, chwng kha da khaiya. Bo dil diya to jan de denga hinwi nai, a moncho saka rwchapma khe sabo hwnsa. Sabo hin khorang pa hamdi. Ha? Bo nijini borok bai phangdi, Kokborok bai phang rwchapdi. Buini bwsa bai borok nara kosom kwthar bai se kasta aro se rwchap sai. Bo hai le chwng ya ble. Nangkha hwnkhe nini bosta kwcham chwng twlang tubui tongo. Bosta sukha chwng, a bosta thubui nokol oro, oro nwng je oro da tamno NRC, NRC hinwi chirikhokmani Bangladeshi go back, ha? Chini ha, chini sason hinwi oro chirikhokmani. Nwng khai buino khai bosta chumri kha, nwng khai waisano kut tut thumui nai Ingres bwrwi rok hai khe tong te kha. Bumung khuna muchung liya amtwi rokno. Boni bagwi tao khe hor hor, age khe hor hor terenga phu. O, aboni pore khe hor hor susason phu. Tao khe gor gor BJP. Koita nogo thangnai nwng? Boni bagwi ahai rok tangjawadi, bai Patal, nono chwng koijao, jagan tongdi. Bubagra bai challenge ta khlaidi nwng. Bubagra thaisa pha hwnja sidi. Je bubagra twi nwng toro, nwng sao ani twi se bubagra toro. Biyang twi? Borok proman tong. Nwng bo bai baksa da pori, na bo bai baksa da jormo wng, na nini se kusu da bo? Abo twi rok ta khub chajakya. Boni bagwi no chwng onurodh khainai, bubagra, bubagra no. Phatar hasteni borok jodi bubagra hin tongkha khai, nwng son of the soil, nwng a hani, o bongsoni borok wngwi nwng bahai khe bubagra hiya, so bumung mang khui tong, tang bumung khai tong, tamni gutala, tamni gutala, koi koti rang rok nwng? ADC o koi koti rang rohorwi nwng chwngno gutalani kok sa. Ekta gutala wngya. Pai pai chwng Tiprasani bagwi samung tangwi tongo ADC o der bosoro. Thinango teibo tangnai.